Wel, grwpus, llongyfchedau mawr ar ennill y gadair eleni. Diolch yn fawr. Chi wedi ennill y goron yn 2008, rwan y gadair. Oedd hwn wastad yn uchelgais i chi? Heb os. Fel rhywun sy'n sgwennu cerddi cynghynneddol, mae wedi bod yn uchelgais gen i ers bod fi'n dechrau barddoni, dechrau sgwennu ben ffordd yn arddegau. Dwi wedi trio ambell i dro yn y gorffennol ynde, a mae'n jyst yn brofiad anhygoel cyrraedd yr uchelgais yma yn Steddfod Meifod, yn Maldwyn, Steddfod lleoliad sy'n gyda fi gymaint o atgofion da ohoni ynde. Mi oeddech chi yn sgwrsio fyny ar y podlediad dydd Llun, dwi'n cofio gofyn os gyda chi tips ar gyfer y goron. Nes i cofio gofyn am y gadair, ydych chi wedi cadw fo'n ddistaw? Diolch am beidio gofyn ynde, achos fi'n cael wythnos o gadw cyfrinachau a cael ei clwyddau wrth ffrindiau agos ac yn y blaen. Mae'n braf nawr gallu dathlu gyda nhw ynde, a bydd fi ymddehirio am beidio deud wrthyn nhw. Mae'n digwydd o hyd yn ystod wrth Steddfod bod pawb yn holi am Sion ynglyn â'r gadair. Soniwch chydig bach i ni am y gerdd felly ar hanes yma o hen ŵr sy'n cofio nôl i'r rhyfel cartre yn Sbaen, ie? Mae'r gerdd yn cychwyn gyda hen ŵr, dad cu mewn ffordd, yn siarad efo'i ŵyr mewn ysbyty ac yn taranu yn araith wleidyddol iddo fe. Mae'r ŵyr yn dianc oddi yno ddim eisiau clywed mewn ffordd. Mae rhyw bendilio wedyn rhwng hanes rhyfel cartre Sbaen, pan aeth na nifer o Gymru allan i Sbaen i ymladd yn erbyn ffasgaeth. A golygfeydd wedyn o Gaza, llynedd, adeg Steddfod llynedd oedd na rhyfela dinistriol iawn yn digwydd yna. A felly mae'r awdl yn pendilio rhwng y ddau yna. A mewn ffordd, beth sy'n digwydd yw, bod e'n trio dianc, mae'r ŵyr yn y gerdd yn gorfod wynebu beth sy'n digwydd, oherwydd mae ar Twitter, ar Facebook, mae'n cael y newyddion wedi anfon ato fe mewn ffordd. Rwy'n ddangos sut mae pobl mewn ffordd wedi clymu efo'i gilydd dros amser a o le i le ar draws y byd mewn ffordd. Dyna oedd un o brif themau'r cerdd. Wrth wrando ar y feirniadaeth, oedd yna ddwy gerdd wedi cael canmolaeth mawr ac oedd hi'n swnio fel penderfyniad agos. Ydy hwnna'n falchder ychwanegol i chi, ella bod o allan gystadleuaeth mor gryf? Ydy, o'n i'n gobeithio yn fawr iawn y bysau yn gystadleuaeth ac y bysau ni'n cael benadaeth, bydde benadaeth yn un dda. Mae'n wastad yn braf clywed bod yna fwy nag un yn deilwng am y gadair, oherwydd mae'n arwydd mewn ffordd bod canu cynghynneddol mewn lle da. Fel oedd yr erydd yn sôn, dwi'n gobeithio yn fawr bydd Cwmdu yn cyhoeddi'r cerddi, achos mae'n amlwg bod nhw'n heiddi cael llwyfan a chynulleidfa, felly edrych mlaen yn fawr trwy'r bynes, fel arfer mae yna Sion ynglyn â pwy sy'n dod yn agos, felly dwi'n edrych mlaen at glywed.